caja de clavos de 3 pulgadas. ¿Con o sin? Sin, pero rápido. Ahí está. ¿Y los clavos? Usted me dijo sin cabeza. Pues yo creía que sin clavos, eso había de decir. ¡Inocencio! Dígase, maestro. Tráete unas tablas de cedro rojo. Será ocote y verde porque no están desplemadas. ¡Lo que sea, pero pronto! Se van a pandear, ¿eh? ¡Inocencio! ¿Las órdenes, maestro? Calienta la cola y meneala bien. Ay, cómo molesta usted con la cola, hombre. Menea la cola, si ya está remeneada, hombre. Está en su punto, en su punto. Inocencio, Dígase, patrón. ¿terminaste el ataúd? Sí, señor. Y en madera de sauce llorón para que haga juego con los dolientes. ¿Y qué tal te quedó? Pues quedó bien, pero le va a quedar mejor al muerto. Vaya, hombre, ya va siendo hora de que seas algo más que meritorio. No, lo de meritorio salta a la vista. Nomás venga, ve. ¿Pero qué es esto? Pues el féretro que me mandó usted a hacer. Con este empaque hasta dan ganas de morirse uno, ¿no? Pero de coraje, que estas son las medidas que yo te di. Pues si las medidas estaban medio borrosas y decidí hacerlo así, a puro golpe de ojo. Golpe de ojo. Pero mire usted, pues yo conocí al difunto, panzoncito así medio cabezón. Dejé holgado aquí, para que él se sienta así como en su casa, pero pues más bien así como sarcófago, mire usted, estilo egipcio. Porque él se siente así como faraón y ya pues siempre se descansa más. No lleva clavos. Precisamente porque ya usted que, como quien dice, un piquete así, cuerpo dormido, todo perdido, y siempre es molesto. Ahora lleva su zipper, que necesita aire, que se siente medio asfixiado, nomás abre su zipper y vamos, que entre el aire. En fin, como un día de campo, que esas cosas muy apretadas, pues no. ¿Y para qué quiere aire? Pues ¿cómo para qué quede aire, señor? Pues es muy... como que un individuo que va a estar así siempre apretujarado, hombre, no, que le entre aire y aire fresco. Eso me pasa a mí por andar ocupando gente que no sabe ni leer ni escribir. Pues no sabré ni leer ni escribir, pero bien que me explotan. Que súbete estas tablas, que bájate estas tablas, que tráete estos clavos, que meneate la cola. Pues me han agarrado de su puerquito. Y encima de eso quieren que les haga unos féretros ahí, como quien dice, atrajes a la medida, hombre, pues ¿qué? Bueno, mira, si no te conviene, con largarte estamos en paz. Pues me largo, nomás me pagas usted las 2 semanas atrasadas que me debe. Porque para criticar son muy buenos. Aquí tienes tus 100 pesos y no aleguemos más. El que está alegando es usted. 100 pesos por 2 semanas. Y los clavos que pedí fiados, ¿quién los va a pagar? Pues eso los pago yo, pero ya lárgate. 100 pesos. A ver quién le hace otro féretro así, estilo egipcio, así se están usando. Nomás para criticar al individuo. Buena madera, ojo de pájaro. A ver quién se lo hace así con ese acabado. Que se mueve el difunto. Ahí está, ajustado. Que no se mueve, está contento. Bueno, ya está bien. Pues qué bárbaro.